cio hna maw? Lungmali phawsin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Sikpar ni 16 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Maingun Ṭhabor ka si. Chinram cozah ralkap nih kahdohnak kan tuahnak ah hnahnawhnak a kan pek tiin Chin Brotherhood nih an thanh. Chin Brotherhood nih kahdohnak kan tuahnak ah CNF CNA hruaimi Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu hna nih hnahnawhnak a kan pek tiah Chin Brotherhood nih November ni 14 zan ah an thanh. Chin Brotherhood nih kahdohnak kan kalpi cuahmahmi Operation CB cu 2024 November ni 9 ni thawk in Mindat khuapi le Falam khuapi ah ṭangṭi phu hna he i fonh in Chinram chungah sac ralhrang an thian khawh nakhnga fakpi in kahdohnak kan kalpi. Chinram cozah le Chin Brotherhood kar ah buainak a chuahter khotu thil hna cu remdaihnak sertu phu hna nih a kan tlaktlakmi cungah Chin Brotherhood chungtel hna nih cun kan upat nain Chinram cozah lei nih zul duh loin Chin Brotherhood humhaknak hmunram chungah ralkap chiah hriamnam le minung thazaang chap mizapi hlen tangka in cawlcang i lemsoi Chin Brotherhood chungtel pawl ral ah ser in thongvelh tlaihkhih in ṭhihphaih mizapi ṭihphang ding in meithal puah le social media ah timhciammam tein sual a kan kawl tiah Chin Brotherhood nih an langhter. Chinram cozah ralkap hna nih Chinram ah lungrualnak um ding in nan duh tak ko ahcun atu bantuk in Chin Brotherhood nih kahdohnak a kalpi cuahmah lio ah hnahnawhnak na kan pekmi ngol ding in le kamhnih lungtlinnak ngeimi pawl cu nan zulhnak lai kan in theihter hna. Chin Brotherhood hmunram va cuh in Chin hriamtlai mah le mah kar ah thisen chuak ding in nan tuahmi hi nan pehzulh ahcun Chin Brotherhood nih a herh ning in kan kalpi ve lai tiah Chin Brotherhood nih cathanh ah an langhter chih. A luancia November ni 12 ah Chinram cozah chungtel CNA le CDF Mara ralkap hna umnak sakhan cu AA le an kuttang MDF pawl nih luhhnawh in an kahdoh caah suimilam pakhat renglo chung kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah theih si. Hi kong he pehtlai in Chinram cozah ralkap in officer pakhat nih November ni 9 ni ah khan an rak kan kah lai ti thawng cu a hlankan in kan theih. Cu ni thawk cun kan umnak lei ah rallam an rak sial i lampi ah kan hmanmi bom an i lamh caah an kir ṭhan. Cu hnu ah thazaang an i chap ṭhan i tu bantuk in an rak kan kah hi a si. Anmah lei nih hriamngan le drone in khuachung ah kahdohnak an tuah i tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi zong an um tiah VOC ah a chim. Kanpetlet peng zatlang hruaitu phu nih Kanpetlet Sawkar lampi an remh ṭhan. Chinram Kanpetlet peng hrambun Kanpetlet peng zatlang hruaitu phu nih Kanpetlet Saw lampi an remh ṭhan kong November ni 14 ni ah an thanh. Kanpetlet Saw lampi cu a minh ruangah tualchung mi hna tlunkalnak a fawi deuh khawh nakhnga kan remh ṭhan i kan kauh deuh tiah Kanpetlet peng zatlang hruaitu phu nih an thanhmi ah an langhter. CBC USA nubu nih CYMA sin ah rithaisii dohnak ah hman ding in rupi singhra bawmhnak an pek. USA hrambun Chin Baptist Church CBC USA nubu nih rithaisii dohnak ah hman ding in Mizoram hrambun Central Young Mizo Association CYMA sin ah rupi singhra bawmhnak an pek tiah theih si. CBC USA nubu in ṭuanvo ngeitu cheukhat cu Mizoram ramkulh an phan i November ni 14 ni ah Aizawl khuapi um Hotel Emerald ah CYMA Mizo hmeichhia innsuikhawm pawl MHIP le All Mizo Women Federation AMWF hruaitu hna he i tonnak an ngei. Cu i tonnak an ngeihnak hmun ah rithaisii dohnak caah tiin CBC USA nubu nih rupi singhra an pekmi cungah CYMA President Pu Lalhmachuana nih lunglawmhnak bia a chim tiah theih si. Mizoram ramkulh ah rithaisii doh in a cawlcangmi CYMA cu CBC USA nubu nih a liamcia 2022 kum thawk in kum fatin in rithaisii dohnak ding caah tiin bawmhnak an pek tawn i atu an pekmi zong hi 2024 le 2025 kum caah a si tiah kan theih. CYMA cu Mizoram ramkulh ah a thazaang ṭhawng bikmi phu pakhat a si i. rithaisii dohnak rian a ṭuanmi zong a si. CBC USA nubu nih YMA, MHIP le AMWF sinah lunglawmhnak laksawng an pek hna hnu ah YMA nih cun CBC USA nubu nih an dirkamhmi hna cungah an lunglawmhnak langhternak ah roca le Mizo puan pakhat cio laksawng ah an pek ve hna i MHIP lei zong nih hmailei ah lungrual tein an ṭuanṭi peng khawhnak ding ah MHIP Golden Jubilee puan le lukhu laksawng ah CBC USA nubu cu an pek ve hna. Hi hnu pinlei zong ah atu nak fek deuh in nubu dihlak lungrual tein rian an ṭuanṭi i karhlan an i timhnak kong an langhter. Thlanglei ralhmunram i October thla chung kahdohnak ah sac 90 leng an thi, minung 17 an i ap. National Unity Government, Ministry of Defence thlanglei ralhmunram ah dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih October thla chungah kahdohnak voi 154 an tuah i cu kahdohnak caan chungah cun sac ralhrang 94 an thi i minung 17 nih Thantlang ral thlai in an i ap kong thlanglei ralhmunram nih an thanh. 2024 October nikhat in ni 31 tiang thlakhat chung kahdohnak an kalpimi ahcun sac ralhrang 94 an thi i minung 108 nih hliam an tuar pinah minung 17 nih Thantlang ral thlai in an i ap. A apmi sac ralhrang le an kuttang pawl cu ralkap phung he aa tlak ning in ṭha tein an zohkhenh hna. Sakhan la kahdohnak operation kalpimi ah sac ralhrang thimi le a zaammi an tam. Kahdohnak hmunhma hna ah dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih hmunram thiamfelnak an tuah i hriamnam tam ngai zong an lak tiah thlanglei ralhmunram nih an langhter. Hi thlakhat chung kahdohnak ah hin dothlennak hriamtlai phulei in ralkap 33 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung 63 nih hliamhma an tuar ve tiah theih si. Cu kahdohnak ahcun thlanglei ralhmunram PDF battalion hna, Hakha hna, LDF, KNLA, KNDO, ABSDF, AD le rawn phu hna an ṭangṭi tiah theih si. Kan langhtermi nakin ralram ah sac ralhrang lei thimi an tam deuh kho tiah thlanglei ralhmunram nih an thanhmi ah an langhter chih. Pakhoku peng ah sac nih tualchungmi nu pathum an thah hna. Magway ramṭhen Pakhoku peng Hnawhkong khua cu rallam sialmi sac ralhrang nih an luhhnawh i tualchungmi nu pathum an thah hna hnu ah an ruak cu mei in an khangh hna tiah Pakhoku peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu le Special Task Force in ṭuanvo ngeitu Yan Naung nih a chim. November ni 14 ah rallam sialmi sac ralhrang pawl an lut i inn 200 hrawng an khangh pinah tualchungmi nu pathum an thah hna. Division 101 in a chuakmi rallam sialmi sac ralhrang thazaang 120 hrawng cu zinglei suimilam 5 ah Hnawkong khua ah an lut i zinglei suimilam 9 hrawng ah inn 200 hrawng an khangh pinah tualchungmi kum upa ngai cangmi pahnih le mino nu pakhat tiin an dihlak minung pathum an thah hna hnu ah an ruak cu mei in an khangh hna i hmunhma an laknak Shwetantin le Siming khua ah an kir ṭhan tiah Special Task Force in ṭuanvo ngeitu le Pakhoku peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu hna nih cun an chim. Ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih November zarhhnihnak tiang i an khawmhmi cazin ning ah sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah sac ralhrang le an kuttang hriamtlai phu pawl ruangah sualnak ngei lo tualchungmi 6000 deng an nunnak a liam cang i cu chungah cun nu 1200 leng an i tel tiah an langhter. Salim peng sac Chegei sakhan an kah i sac ralhrang 10 an thi. Meithal zun thum an lak. Magway ramṭhen Minbu pengkomh Salim peng ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak Chegei sakhan cu luhhnawh in an kahdoh caah sac ralhrang lei 10 hrawng an thi i meithal zun thum an lak chih kong Minbu pengkomh number 1 battalion nih November ni 15 ni ah an chim. November ni 15 zing ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak Sole U lamtonnak pawng um Chegei sakhan cu dothlennak hriamtlai phu hna nih luhhnawh in an kahdoh tiah theih a si. Kahdohnak ah a zaammi sac ralhrang zong an um i Thantar rangmi a thlaimi zong an um nain tlaihmi tu cu an um lo. A hmutu hna nih cun sac ralhrang pakua pahra hrawng ruak kan hmuh tiin an chim. Sac ralhrang sinin meithal zunthum zong kan lak chih tiah Minbu pengkomh number pakhat battalion ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak cu Minbu pengkomh number pakhat battalion hruainak in Minbu pengkomh number panga battalion, LPDF le Lightning Street Force ṭangṭi phu hna nih kan kalpimi a si tiah Minbu pengkomh number pakhat battalion nih an chim. Ṭangta peng Zacian palik sakhan le rallam sialmi sac an kah hna i 20 leng an thi, hliampumi an tam. Mandalay ramṭhen Ṭangta peng Ciampalik sakhan le rallam sialmi sac an kah hna i ralhrang lei in 22 an thi tiah Ṭangta peng Pakapha TTA PDF in ṭuanvo ngeitu nih an chim. 2024 November ni 12 zing suimilam 5 le 45 tluk ah Ṭangta peng Zacian palik sakhan cu dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah hna i sakhan chung um major pakhat tal in sac ralhrang panga an thi tiah theih a si. Kahdohnak hmun ah Minchiam peng um Hitayu Ngun hriamtlai phu le sac ralhrang ṭangṭi in thazaang 50 hrawng cu motor pali in ralbawm ding in an rak chuak i dothlennak hriamtlai phu hna nih bomb le hriamhme in an kahdoh hna. Cu kahdohnak hmun ah sac ralhrang lei in 12 an thi ṭhan. Kahdohnak ah hliampumi sac ralhrang pawl cu motor in sizung ah an kalpi hna i tamcenceo an phak ah pahnih an thi chap. Sizung an phak hnu ah thisen tam tuk chuahnak in pathum an thi ṭhan tiah Tlangta peng Pakapha TTA PDF in ṭuanvo ngeitu nih an chim. Kahdohnak caan chungah cun sac ralhrang lei major pakhat tal in an dihlak minung 22 an thi i midang 17 nak tlawm lo nih hliam an tuar tiah Tlangta Pakapha TTA PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai ṭangṭi phu hna cu Tlangta khuapi Pakapha Burmese Guerrilla Force MGN BGF, India Federal Task Force ACT4 le a dang phu thum hna i fonh in an si. Monywa khuapi traffic hngaktu palik pahnih le ralbawm ding in a rak chuakmi sac an kah hna i paruk an thi. Meithal zun khat an lak. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi Choka lam Yankin traffic hngaktu palik pahnih le ralbawm ding in a rak chuakmi sac ralhrang pawl an kah hna caah paruk an thi i meithal zun khat an lak tiah Depeyin peng hrambunh Kaungkin local PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 November ni 14 zing suimilam 7 tluk ah Monywa khuapi Choka lam cung um Yankin traffic hngaktu sac ralhrang major pakhat le a kuttang palik pakhat cu dothlennak hriamtlai phu hna nih luhhnawh in an kah hna caah an pahnih ning in an thi i BA63 meithal zun khat zong an lak chih tiah theih a si. Kahdohnak caan chungah phungki sianginn ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu bawh ding in an rak chuak i dothlennak hriamtlai phu hna nih an kah hna caah sac ralhrang pali an thi ṭhan i an dihlak minung paruk an thi tiah Depeyin peng hrambun Kaungkin Local PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Kahdohnak cu Monywa peng Palaphah le Kaungkin Local PDF ṭangṭi phu hna an si. Nangchu khuapi ah sac nih vanlawng in bomb an thlak i tualchung mi pali nih hliam an tuar. Shan ramkulh Nangchu khuapi ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchung mi pali nih hliamhma an tuar tiah TNLA nih an thanh. A luancia November ni 33 zan suimilam 6 le cheu tluk ah sac ralhrang nih Nangcho khuapi um biaceihzung le palik sakhan hnulei ah pang 300 ritmi bomb pahnih an thlak tiah theih a si. Sac ralhrang bomb thlakmi ruangah tualchung mi pa pali nih hliamhma an tuar i biaceihzung pinah khuasaknak inn pathum le pumpak mawṭaw pakhat a rawk tiah theih a si. A luancia November ni 12 ni zong ah sac ralhrang nih Nangcho khuapi Marka sang um khualtlawng hna an i dinhnak lakphak tidawr ah raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah tualchung mi 11 nunnak a liam i minung 10 leng nih hliamhma an tuar. Cu pinah inn 14 le chawdawr 33 a rawk i pumpak mawṭaw le khualtlawng mawṭaw tal in a dihlak fonh mawṭaw pasarih a kaang tiah Ṭaung ralkap TNLA nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.